Our Father. Okay, tukdaw anay kay flag ceremony na. Okay, kamay sa dibdib nga daan, ngadto pag-atubang han aton flag. For our opening remarks, ladies and gentlemen, it is my privilege to introduce our Master Teacher 1, Ma'am Rowena C. Dantos. Pag nakuha na nga di, ay, natukod. Hep, hep. Hooray! Okay, very good. Good afternoon ha iyo ngatanan. Good afternoon. Okay, ano naton yana? Portfolio Day. Oh, maaram ngay-an niya. Today is our Portfolio Day. So, to our school head, though he's not around, Sir Hector, adto hiya training, niyan pa hiya nga kulop mauli. To my co-teachers, good afternoon also. And to you parents, salamat kumanhi kamo. Oo. Inin, salamat nasuporta kamo han iyo mga anak. Yes. Or mga apo, or mga ano dida. Mga guardian na la it iba. Salamat kumanhi kamo. Okay, yana, nagsasaurog kita han aton Portfolio Day. So this time, we will give awards to those who are achievers. Okay, masasabtan naton. Second Portfolio Day na ini. So, diri kita masiring nga, gihapon akon anak hadi first. Yana, nag-ikatulo na la, diri, waray hiton pa. Basta nakaabot han grado nga 90 above, may-ada certificate. And waray liwat, may-ada liwat award. So, ayaw la kabido. Tuyo man la hiton an maabsinon, an waray project, an ano pa, an permi late, inin, kun ano it mga daha iyo, mga children, karawat, ayaw kabido. Kay iyo iton binuhatan it iyo grado, di ba? Yes. O, hin-o tag-imo it grado? Hi ma'am. Parasurat la naman kami. Hin-o tag-imo it grado? Aw, baltok yuan. Hiya it naghihimo it iya grado. Di ba? Ginsusurat la nam kun ano an imo nahimo nga grado. Amo iton. Kun permi ka anhi, permi ka may 100, permi ka may project, permi ka na-recite. So, waray rason nga di ka magkuan. Ano inin, mag-honor hit second quarter, di ba? So, amo la ito, mga nanay, mga pupils, children, thank you very much. Okay, thank you, ma'am. Okay, at this point, now you will be entertained an intermission number by grade level. So, may-start kita han akon